Hello, ripengrang. Jisuna rasong, na·simang jemangrang da·sal angni ia live-ko nisuenga aro angni ia live-o re·bagen. Na·simang sakantikon, sakprakprakkon, chingni inode good morning. Na·simang sakantikon good morning janatenga. Namangama ripengrang? Na·songni, na·simang je biaprango dongenga, na·simangni ua biaprangni obostarang mai, aroba namtokengama nokni manderang, on·tisa gokpetna golpona. Bang·e dinni ja·mano, bang·e dinko mai ninga ripengrang, on·tisa angna comment-o janapetbomo. Comment-o janapetgenma ripengrang on·tisa, bang·e dinni ja·mano, after many days I have come to live stream. Ingako mai ninga A·chikchi, bang·e jani ja·man anga live stream-o re·bajok ripengrang, golponamo. Angkoba A·chik taridapetbo. Angni gualarangkoba, A·chikrang aganarang gualjokono angko taridapetbomo, daba. Comment ka·bo, ripengrang. Anga comment-ko man·jaenga maina. Kitsa chiloni comment on·e nina anga aro. Ai ni. Oh, Jessica nia. Hi. Knanga na·simangni chakachi COVID-19 man·giparang bang·engjokna ripengrang. Mo. Ami asi to babu. Oh, good morning, good morning. Rimchaksoa nang·ko angni ia live stream-ona. Sakbonga nikna man·enga anga. Da. Jessica Rema rimchaksoa. Aroba Salnam mosa anga, Salnam Koksi. Oh, mosa na·a dakansa channel kulijokma. Sachim da·al dipetde channel-ni bimungko dingtang donjok mosa. Oh, acha de mosa. Ba de Damring TV official mo. Oe, je sal nang·ni makiona donga angni no. Ianggo Rema, hello brother, namenga konbo, namenga, Ianggo Rema na namengama, Ianggo Rema, rimchaksoa angni ia live stream-ona, na·de da·salsa re·bakon. MK Bonoari, good morning, host, good morning, MK Bolwari dada, aroba nang·ko rimchaksoa angni live stream-ona. Namengama ada na·a, bagoa biapo dongimina na·a da·o angni live-ko nienga. On·tisa comment janapetbomo. Jessica Rema, tumi ekhon kothai? Na·a da·o batcha? Comment baksa angna janapetbomo. Damring TV official, Salnam Koksi and Salnam Koksi 2, ge·gniko ge·sa dingtangatjok mosa. Oh, acha de. Da·oche Salman Koksiko bimung bungjok na ailo Damring TV official mo. Salman Koksi 2 de, Salman Koksi 2 dongkuenga mo. MK Bolowari, namengaba anga Assamo dongenga. Oh, Assamo dongenga da. Assamchi saksa YouTuber-ko angaba ha·ya. Jong ong·a, mosa ong·a, maki, bimungko gualjokaia. Gualjok. Gualjok bimungko. Angni memory loss. James Chambugong Mara Brao da·o niktaijok, namengama oe. Namenga anga, na·a namengama, James Chambugong. Angaba bang·e jani ja·man live stream re·bama. Jobin Dajel Marak, hello, hello, Jobin Dajel Marak, rimchaksoa, namengama na·a. Damring TV Official, Salnam Khoksi 2 1, Damring TV Official donjok mosa. Oh, Salman Khoksi 2-ko Damring donmingjok. Aroba Salman Khoksi de Salman Khoksi dongkenga mo. Kona Noksik. Hello, Kona Noksik. Namengama na·a. Rimchaksoa angni live stream-ona. Anga bang·e jani re·bani ja·man na·simangko grongna man·enna ong·en kusi ong·jok mo. A·chik Google. Hi mama, mai khobor? Mama khobor nama, A·chik Google, na·a namengama. Probin R Sangma, hi, namengama bro? Oe, namenga bro, na·a namengama? Rimchaksoa angni ia live stream-ona mo. A·chik Google badia jolni aganarangba dingtangade mama, oe, aganarang dingtang na, nang·ni chanchiaba kakket ong·a. Ada demo sa jemangrang live-o re·baa sakantian nangkode ma·siade ma·siachim anga bani, indiba A·chik Google, na·a untisa guess ka·ada, anga bagoa jolni ong·na man·a. Ar comment baksa janapetbo, anga bagoa jolni ong·na man·a ada. Angni accent-rangko, angni ku·rangrangko, angni gam·erarangko knaiming, na·a aina man·jok angade India-ni an·ching ong·ja indiba. Turani ong·ja indiba. Na·a untisa comment baksa janapetbo dada. Guess ka·emna mo, guess ka·bo, imagine ka·bo. Anga aina skenga. Na·a angko angni accent-rangko nikna man·ama? Salman Khoksi, oh, ide arekte Salman Khoksi. 2 like mosa de, mitela mosa. Na·a angko support ka·enga. Anga ua angni ia channel-ko a·bachengaonin na·a angko support ka·enga, anga nikna man·enga mo. Da·oba angko support ka·angbo. 1 lakh soka sokjana kingking mo. James Changbugong Marak. Namengaba bro? Hai, do·mesal gitko ring·atboda, ring·atgen mo. Do·mesal gitko ring·atgen. Gital gital gitrangba re·bagen, ua corona bon·matsojani ja·man gital gital gitrangko publish ka·atgen. Arong N Sangma, hai, sokbajok angko, ma·sijokma, ma·sijokma, Arong N Sangma, Arong N Sangma. Angade gisik ra·jangjok bro, untisa taletbo mo, kusi ong·gen. Probin R Sangma, namengaba bro, angaba. Mitela, angni reply-ko nindana, A·chik Google. A·chik Google, Assam jolni ong·jaode border area jolni. Brother, ong·jajok, anga Bangladeshni A·chik. Bangladeshni mande, a·beng mande, ampeng mande, ampeng. Mitela ada nang·ko, angni try ka·na mo. Indo anga Bangladeshni. Angni aganarang hongbangama ada, angni aganarang badaka untisa comment baksa jana. Angko gisik masai kuenga ma, Arong N, angko gisik masai kuenga ma. Ma·sisajok Aron. Angko gisik masai kuenga ma. Bulbul dani. Bulbul dani makima mosa, Bulbul Richilni mosakone. Aron, Salman Khoksi, mitela mosa, de mitela nang·koba. TG Sangma TV, hai ripengrang like baksa. TG Sangma nang·ko rimchaksoa angni ia live stream-ona da·salni. A·chik Google Assam jolni, porajok. ADC. ADC 4 TV, hello, good morning, ada. Namengama? Oe, namenga, very good morning, ADS 4 TV. Namenga, namengama. Aaron N Sangma, anga channel-ni bimungko change ka·achok, anga sakbongo Arong Namrikchi Rongrokgri ine donachim. O, inan anga ma·sijachim nangko ia. Dakanga ma·sina man·engjok. Aaron Namrikchi. Aaron Namrikchi. Channel-ni bimungko change ka·jokmo. De, have a nice journey. Nang·ni journey namkana ia gital channel-ni journey namkana. Aroba Sanman Koksi, nang·ni gital channel-ni bimungkoba celebrate ka·naham salsamo. ADS 4 TV. Ong·aiaba ada, JJ-ni agana katamo ada, oe. Mitela angko aina man·ana. Ye da·o mikkango ada makini channel-o, Simon George-ni channel-o, ia chingni Bangladesh-ni Jumang Band. Bangladesh-ni Jumang Band, A·chik band-ni ku·atramo interview dongamo, uko publish ka·gen ada, ujokna na·simang nikna man·gen chingni Bangladesh-ni A·chikrang maidake kusu aganengamo, chingni A·chikrang a·bengko jakkalenga, indioba ua script-ote a·beng A·chik mix ka·emna script-ko amo, ua script. Angan script-kode translate dakadamo, English-cha A·chik. Angni community post-o live-ko share ka·ajok mosa, Salman Koksi de mitela mosa, bilongen miteljok nangko, angko dakchakanamo. Digi angko dakchakpangbo. 1 lakh-na kengkeng. A·chik Google, o de mitela gisik sanabe mama, ma·sijae ma·sina skengamo. Gisik saja mama ada, gisik sajaba. Chingade on·tisa chingni gam·edarangde dingtangmo, ji Tripurani A·chikrang dongja Indiachi, bisongba chingni gam·edarangba dingtang, indioba chingniba dingtang. Ini gimin angade duk man·ja. Iade an·chingni ia area-ni gimin amo, chingni Bangladesh-o dongani gimin, digi daka. Bangal namu dongenga. Chingaba India chatchode, chingaba nambate aganna man·genchimo. Salsade re·anggen angaba Indiacha gurianggen. Re·angte, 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 re·angte angaba Indiani A·chikko yadap ka·e TG Sangma TV, na·ade channel ge·gning dongamamo? Oe, channel ge·gning donga. Domichal Production aroba Ichha Chilo. Uade Bangla. Bangla, indioba unode da·ororode anga A·chikrangkoba upload ka·darenga. Maina A·chik jat, A·chik ska, A·chik ska ong·emna, A·chik ska ong·emna, A·chikkon upload ka·na skarengamo. Ini gimin ujaba A·chikko upload ka·darenga. Indioba unode anga Bangla content-rangko maki ka·gen, upload ka·gen. Wagi Marak, hello. Wagi Marak, hello, hello, rimchaksoa Wagi Marak. Ardim Rong MK, hi bro, hi, rimchaksoa nangko. A·chik Google, hi, blue ganatchangbo, e de, ada nangko blue ganatengjokmo. Okay. Blue ong·aijoknaba. Silvin Boluari Marak, hi bro, good morning, very good morning. Namengama na·a, rimchaksoa. Garo Tribe TV, hi, Domichal, first time nang live-o. Rimchaksoa nangko, angni ia live-o re·bana, first time. Garo Tribe TV. Nang·ni na subscribe ka·a, anga nang·ni makiko man·a, notification-ko man·a, makio. Angni mai Gmail-o sokbaha notification. Arsia bro, hi, ada hi, rimchaksoa. Salman Koksi link on·atengamo. Salman Koksi link on·atenga. Aroba Wagi Marak, hai, namengama? Oe, namenga. Ripengrang, Salman Khuksi link on·atenga. Na·simang grongna mande grongna man·a mo, grongbo. An·ching grongna nanggia mo. RD Mrong MK, mirangde cha·konba bro na·de? Oe, mirangde cha·a, indiba da·ode cha·kujanga angade, ua 1 bajirango, 2 bajirango cha·najok. Aaron N Changma, August. Hai dada, blue on·atbo da on·atgen ro. Anga SMS-rangko. SMS-rang ta·rake rengarengjok, anga poraiatna man·jangjok, anga salimna nina man·a. Okay. I love Bangladesh Garo, Garo tribe. I love Bangladesh Garo. We love also Indian Garo. Wagi Marak Hali, hai, anamo, namenga. RD Mrong, mirangde cha·a, namenga, Salman Khuksi. তোমার সাথে দেখা করে ভালো লাগলো ভাই। Ba, na·ba Bangla man·akonte. তোমার সাথে দেখা করে ভালো লাগলো, তোমার সাথেও দেখা করে ভালো লাগলো। Angade তোমার ine aganjok mo, chingade আপনি ine aganenga, opposite-rangko indiba তোমার inajok. Ada, angade ketchini mande nimna তুমি inajok mo, don't mind. Anga bebera, an·ching Banglachi da·ba conversation ka·gen ja·man. Oeba, Wagi Marak ninge, oeba, Arong N Marak. Hai, angkoba blue ka·atbo. Oede blue ka·atengjok nang·koba. Add moderator ka·jok mo. Hai, angade dada blue gana bora. RCR bro, okay, blue ganatengjok nang·koba. Salman Khuksi, donchengna mosa, a·pal dongtarikuna ne mosa, live ka·angbo mosa, ga·sugipane de mosa, na·ba gamor mangbo mo, rimchaksoa. RD Mrong MK, oeba bro, dakeminga, mai bijak bro na·songara? Chinga mo maiko, moko kari rua, angaba da·ba check test ka·kujanga da·ba mo. Na·a momung cha·a? RD M Mrong. A·chik Google, Aaron N Changma, Apsan Mahari link on·atbo. Aaron N Changma, Apsan Maharina link on·atbo. Aro na·simang ripengrang, anga mingsa katta aganna sikamo, gital an·ching YouTuber-rangde an·tangtangni cha, ripengni cha, channel-ni cha naparimna, gurimna comment ka·ri donbaribo mo. Ujongna ina man·gen je an·ching maki dakjok, subscribe ka·jok inemna. RD Mrong MK, bro na·de monetize enable de ong·jakonba na·de? Oe, monetize enable ong·kuja, ong·gen. Princeton Sangma Official, hi bro. Like baksa ne, de mitelbea Princeton, rimchaksoa nang·ko angni live stream-o re·bana. RCA bro, RD hi brother, hi. RD hi brother-ko hi inatenga, angaba da·changsatai. RCA bro-ni ong·emna RD moko hi inajok mo. RD Mrong, matchu jul chingade o, matchu, matchu. Angni favorite matchude cha·na indakpile namen nikamo. Aaron N Changma, am on·atna ne. On·atbo e. RD Mrong MK, hi de bro RC. Hi de bro RC, ine on·atbona. Aaron N Changma link on·atenga mo, ripengrang Aaron N Changmani ichaba napangbo mo. Anga ripeng na·simang link on·atmo. Anga angni ua da ge·sa channel-chi nape Na·simangna subscribe ka·atnaro. Link on·e ripengrang anga napimna. Ada live ka·a rurujokma, jarokuja, aramkuja. Ripengrang, eje ripengrang. On·ajokba, eje ইচ্ছা ছিল-oni anga eje, eje. Ia ইচ্ছা ছিল, ইচ্ছা ছিল-oni anga maki ka·atgen, da·o, maininga. Na·simangni channel anga visit ka·anggen mo. Da·sangsa makiko on·atbo. Link on·atbo mo, anga napengna. Ripengrang. Ini dakatna. Ua, domisilniba ka·atgen. Jabano mo. Da·osa ang live-o re·bachenga. Daniel Marak rimchaksoa nang·ko angni live-o re·bana, namingama na·a Daniel Marak bro. Tracy Chambugong. Hai dada Pringnam. Skanggipa nang·ni live bon·a, like baksa aro visit ka·e re·bajok dada. De mitela nang·ko Tracy Chambugong angni ia live stream-o re·bana mo aroba dongbomo angmong dikdiksa golpona. Ache, Arong N Sangma. Link-cha napengjok. Ba Aronkode agenin daka dongate. Inde Aron agenin skangnin daka donga. Comment off dake donenga. Mitela dada nang·koba mitelbea rimchaksoa. Bago biapni Tracy Chambugong, na·a on·tisa comment baksa aganatbomo Bago biapni. Kingston Sangma Official, hi bro, blue jacket on·atboda. Blue jacket. Sing·akona Kingston Sangma Official, de blue jacket jok sing·akon. A·chik Google upload. Okay, A·chik Google. A·chik Google, A·chik Google. A·chik Google-cha napangkona mo. Oh, ja·ching jok. Mask gane donga mo, A·chik Google. Ka·dingjok. 807 ong·jokmo A·chik Google-ni. Gapnam ong·jok. Aro Tracy Chambugong message delete ka·jok. Enjo Sangma TV, hi ada namengama? Oe namenga Enjo Sangma danggo. Namenga ko, na·a namengama? Aaron N Marak mai dake ia comments on·angan pa·toka ro. Ma·sijajok angaba. Aaron bro nimna. Bora. Arsia bro. 3 seconds. Message delete ka·jok tisimo ignore aganenga. A·chik Google ka·dingenga. Hemant M Rong, namengama bro, BD-ni khobor mai rokom? Oe, namenga, BD-ni khobor namja indiba government-rangde da·ode ua briefing on·arangkoba donna am·engjok. Namja Bangladeshni khoborde. Kingston Sangma Official, Aaron N Sangma, su·atjokne, maina comment off ka·a, ine aganenga, comment off ka·e. Aaron N Sangma, mai dake ia comment off ka·akon ka·abo, ine aganenga. Enjos Tanggo, badia songni adan ara anga Bangladeshni Haluaghat Biroi Dakunini. Kingston Sangma Official. Kingston Sangma Official mo. Okay. RC ya bro, ino napna chonga da·o. Igo RC ya bro ni mo. RC ya bro ni ka·ajok. Ka·ajok mo bro. Kingston Sangma Official. Aaron N Sangma, mai dake ia comment off-ko on ka? Comment off-ko na, comment on ka·na nanggen mo. Enjus Danggo. Anga nang·ko ma·sia na je Jamalpurni Hariakuna, Bablakuna, Diglakunani. Facebook-oba nang· loge link donga. Nengminja Sangma, hi. Hi, Nengminja Sangma. Aroba, good morning. Nengminja Sangma, good morning. Good morning, good morning. Khoborko uiatenina mitela, mitela, Hemonto Mrong ada nang·ko. Aroba Bangladeshni khobor bibin namja, bang·e manderang singa indiba Bangladeshni khoborrangko isong express ka·janga mo, accurate khoborrangko ron·janga. Chingade bibe raja, government je news-rangko on·enga, government-ni ong·emna je briefings-rangko ron·enga, chinga bibe raja mo. Indiba, man·gen iko. Ia government-kode support ka·de ka·achim chingaba, angaba, indiba da·ororode ia government bu·ui bu·dume aganengamo, aroba government-ni je montrirang donga, MP-rang, isong mo, angade isongni aganarangko mature ong·e nikjamo. Mature ong·e nikja, mokko man·a bongbang dake aganatarenga. Ine gimin ua bang·bata MP montrirangkon sine nikjajok chinga, Bangladeshni manderang. RC ya bro, hai, an·chingba re·barum ripengrang. RC ya bro, angade re·angjok nang·chi jano. Nang·na mesokota. Anjus Danggo TV, hai, basakoba an·ching grongnama da? Oe grongbo, angade re·angenga, Moirom Nogorcha re·angenga, Gostichaba re·angenga, re·angjokono grongna re·babomo. Kubimang TV, da·osa nang·ko niktaienga, mosa namengama? Oe, mosa namenga, Kubimang TV, na·a namengama? Angaba bang·e jani ja·man ja, bang·e dinko monenga. Bang·e dinni ja·man anga re·bajok. Mitela da, RC bro, RC ia bro, mitelbea. Aaron N Sangma, da·o comment ka·na man·aha maini niatpabo. Comment ka·na man·engana da·o. Ripengrang mo, niatpabo no, Aaron Gumino. Wegado Marax TV. Hello bro, hello, rimchaksoa nang·ko. Angni live stream-ona namingama. Angko name nikatengama, light-rang tik dongama? Mikchiltenga, sal nangjokma, nangdong mikchiltenga. Ku·bimang TV, namengaba mosa, Mahendraganj re·baengan a. Re·baengane na·a. Mahendraganj re·baengane na·a. Ma·sijajok, Mahendraganjchi anga re·angengama? Mahendraganjchi anga re·angja, bro. Nang·ni aganako anga ma·sijajok. Wegado Marak TV, namengaba bro, na·ara angaba namengamo. Wegado Marak TV, name nikaiaba. O, name nikaia. Mitela mo. Ayo, tamenga. Mitela. Wegado Marak TV, bago biapni na. Maima hari? Marak, mosa ong·gen na demo. Mosa ong·gen. Sa, gni, gittam, bri, bonga, dok, sakdok manderang donga dongmo. Mikchiljok. Ku·bimang TV, da·sio Mahendraganj re·anga ina gita knaenga, sing·atenga mosa. Oh, Mahendraganj. Mahendraganj ong·ja. Anga aganamung Jamalpur, Hariakona, Bablakona, Gojni. Nimna agana, Gojniko Mahendraganj nimna knakon·a, Gojni. Gojniba bade bangchini Bangladesh-on mo biaprangde. BD Garo Production. Hai, BD Garo Production, rimchaksoa. Mai kobor ada, namenga. Mijao nang·ni live-ode re·bana man·jajok. Indiba nang·ni live-ko sali sali nia angaba mo. Nang·ni live-rangko sali sali nia. 26 minute-ni live donga mongkot. Sali sali nia ja·mano. Aro nang·ni ua mask briarangkoba nijok, chingnaba kansa N50 namo mask on·atboda. Chingnaba kansa mask on·atba angna mo. Angna JC-na kansa on·at, kangining on·atbo N5 mask mo. Mikka wasi sengama, oe mikka wasi siamung indiba da·ode wajanga, sal nama maki dakjok, nagadingjok, nagodingjok, indiba da·o on·tisa ja·man chinga kal·na re·anggen matcha. Wagi Marak, S Tigiri channel. Hello, hello, rimchaksoa. Mask bria, basko. Mask bria, ua mask briani vlog mo. Tonmoimung mask briani vlog tarijama. Ua mask-rangko chingnaba bri on·atbomo. Natasha Sangma, Natasha Sangma. Da·o nika angade, de mitela da·o nika, mitelbea, rimchaksoa nang·komo. Natat Sangma, Natat Sangma, Natat Sangma. BD Garo Production, hai abi, namengama na·ara. RC bro, BD Garo Production. Ko sing·atengamo, namanganama nimna. Nil Nondita, namanganama na·a, RC bro sing·atengamo. Mask birani ong·ja. Boa M1. Microphone-ko bria. Oh, microphone-ha briakon. Mask M5 brina anga nimnahade. RMTV Garo, hi, ada, angade da·osa live on·a re·baa, de mitela rimchaksoa, nang·ni live stream-ona. Ya bro, namenga, nang·ni mai kobor? RC ya bro, nang·ni koborara maina? BD Garo Boys, na·a da·o bagoa biapo dongenga, ua Farm Gate-onma, na Raja Bazaro? RMTV Garo, like on·atahane ada, de mitela angko like ka·atana. Angko na·simang jemang dake da·o dakchakenga. Angni ia journey bon·aba on·jana kingking, sia sijana kingking angmung dongpangbomo. Boa M1 microphone-o discount cholenga, bribo na·ba. Bribo, brigen da·ode angade kamgri mo, jobgri, jobless. Ja·mano brigen. Indoba plan de bang·a. Mo, ia bilsio plan de bang·e ka·mong, indoba apply ka·na man·jangjok. RC ya bro, angni kobor de namenga bi. Kobor namengana. Natta Changma, mi cha·jokma bro? Mi cha·kujanga, angade untisa alsia kal·amo, alsia kal·a, tua chakata, harumi, harumi tua chakatani ja·man na·simangni bako golpona re·bajok. RMTV Garo, hai gitalrang dongode, dakchakatrum angkoba, RMTV Garokoba na·simang ripengrang grongbaomo, grongbo. Ku·bimang TV, Aron N Sangmako grongjokne. Aron N Sangmako grongjokna. Mo. Aron N Sangmako grongjokna, Ku·bimang TV, Ku·bimang TV chaba Aron N Sangma re·angbo mo, gronggrikbo. নীল নন্দিতা, তুমি কি এখন হোস্টেলে আছো না কোথায় আছো? Tengri, Tengkim M Sangma, hai ada, salnam, salnam, salnam. Rimchaksoa nang·ko angni live stream-ona. Tracy Chambugong, blue on·atjokma ada angko, on·atkujaba, na amja. Aroba na da·no nang·ni comment-ko delete ka·ari, re·angarijok ini gimin anga. Maiko likiachim na anga ma·sinan man·jajokmo, aichakna man·jajok. বিডি হোস্টেলে আছি। হোস্টেলে কি মানুষ কি পইড়া গেছে? মানে আসা শুরু করছে নাকি? আমার পানিহাতার আরেকটা বইন আছে, ওটাও কি আইছে গা? Panihatani Taranini ano. মানুষ আগে থেকেই ভরা। ও, মানুষ আগে থেকেই ভরা। Tracy Chambugong, spam ong·aha dada uade. O, spam ong·a. Spam ong·aba mamung jamo. Angni ino dekaenga, ako hide ka·na man·gen mo. নাম কি? নাম তো আমি ভুলে গেছি। এই পূব দিকে বউ যাইবো। নাম ভুলে গেছি। তোমার লগেই চলাফেরা করে তো। আমার নাম মনে থাকে না, মানুষের নাম মনে থাকে না। তোমার লগেই চলাফেরা করে। পানিহাতার তো একজনই আছে, তারানির একজনই তো তোমার লগে ঘুরা চলাফেরা করে। মঞ্চাপাড়ার দিকে বুঝাবো। Tengkim M Sangma, blue daka dada. Natat Sangma. Ho, Mispi, Mispi, ho, Mispi, Mispi. Mispi man·gen. De re·bajok. PD Garo Production Mispi. TG Sangma TV. Mi cha·chengaha re·bataijok de mitelbea TG Sangma. Tracy Chambogong. Mitela ada nang baksa Isol pangnan janggi tanganio dakchakatchina aro mangrake rakkikuchina angni bi·a. Amen. Nang·ni aganarang kakke tongchina. Amen. সে নাই, বাড়িতে গেছে। ও, বাড়িতে গেছে গা, সে নাকি আসছিল। ওই দিন কথা হয়েছিল। Tracy Chambogong, link on·e dingamo, ripengrang, re·angnaba man·a, gureangnaba man·a. Mispi হচ্ছে আমার আচ্ছু আছে, আমার আচ্ছু, পানিহাতানি আমার আচ্ছু তো, বাকি তুমি লুপা দিরে চিনো না, লুপা? লুপা রাংসা? লুপা রাংসা আর লুপা রাংসা আমার দিদি হয়, লুপা রাংসা আর লুপা রাংসার বাবা হচ্ছে আমার বাবার বড় ভাই। ওরা হচ্ছে পানিহাতার, ওই যে মিসপিদের পাশের বাড়ি। Tracy Chambogong. Link on·e dingamo, ripengrang gureangbo mo. Tengkim M Sangma, angkoba dakchakatpabo. Angkoba dakchakatpabo. Tengkim M Sangma mungba gureangbo mo. Sakbri ripengrang dongkuenga angni loge, angni baksa. Indiba 42 minutes-san ong·ching mo. Indiba 1 hour gapani ja·man, anga angni live-ko dontonggen, dontongani ja·man, anga taicha chingni playground dongamo, Notun Bazar ua 60 ong·ja, 100 feet cha baka, ucha kal·na re·anggen. Kal·na re·angani somoio MB dongode live ka·gen, dongjaode live ka·jawa. BD, ia, angkoba TG Sangma TV, ia BD Garo Production mai ong·enga, da·ororode grongjajok gumi. BD Garo Production mai ong·enga, BD Garo Production mainasa grongjaenga, bia minno mamang nokchani re·bamo. Nokchani re·bana skangba bia vlog ka·e re·ba. Na·simangna aganatachim, angni songo last vlog ong·gen inemna aganatachim bia. Aroba dakachi re·bani ja·manoba bia live ka·a. Nang·ni time bimung loge match ong·jakon, bini video on·amung loge match ong·jakon, live on·amung loge match ong·jakon, ini gimin na·a biko grongna man·jamo. Bia na·simangna aganatachim mo, anga songni re·angengjok, dakachi re·bajok, inemna aganatamo. Da·ode bia dakani biaprangko na·simangna mesokatgen, vlog tarigen. Ia coronani dongmiting somoion bia idangko tariatgen inemna mijao aganatamo. Aro Garoba sena man·ama adan·a. Man·ja Garode likkina man·ja. Chingade chononi poraijamo. A·chik kuchi chinga poraija, chingide mandatory ong·jachim. Chononi chingade Banglachi poraia, ini gimin chingade skulchiba A·chik jakkalna man·ja, ini gimin school, primary, high school, college, varsity, idango chinga Banglachi jakkala, ini gimin chinga tisa ki·sang sake dongengamo. Indiba chingade A·chik changja, chingaba a·bengcha aganengamo, ampeng chingni amani ku·uk ampengcha aganenga. Ampengcha aganoba chingni Ua am·peng aganade Bangla am·peng mix ong·angarenga. Indiba practice dongjani gimin mo. Tracy Chambugong grongengjokne an·chingba namnikode re·babo ine aganatenga. Simrang T24, ayau sir, da·osa nikpila, good morning, like baksa de mitelbea, angni ia live-o re·bana, Simrang, nang·ko long time no see. Nang·ko bang·e jarang ong·engjok nikjaenga. Da·ona re·bajok, bilongen kusi ong·jok mo. Noko Garo ku·sikko, noko jakkalama jakkalja, da chinga noko Garo ku·sik jakkala, am·pengko jakkala. Chinga noko Garo ku·sikko aganenga. Garo ku·sikko aganenga, aroba chingni mande tangming grongjokno chinga aganenga. Aroba chingade Bangalrangni gisepo dal·a. Ini gimin ua Bangalrang chingming pangnan dongpaenga. Isong dongpajokno, isongming Garochi golpojokno mind ka·enga. Nanan nanan bosturangko chanchienga, uarangko chanchimina chinga isong dongdongode aganjaenga. Aroba da·ode change ong·engjok. Chingni Bangladeshni circumstance aroba environment dakarang change ong·engjok. Aro change ong·anggen. Culture-rangko ra·emna da·o bang·e bang·bata manderangen gamo rom·enga. Aro rom·anggen ini bibira skangde bang·e da·o jemang dake manderang culture-ko ra·emna conscious dongachim skang dake dongja. Aroba da·oni young generation-rangni gisepo iarang napengjok, isongni chanchiarang Garochi chanchiengjok. Chingaba skangoni Garochi chanchiode aroba skangoni Garo dakbeolrangko ikomaenga, Garo dakbeolrangko aroba an·chingni tradition-rangko a·bachengna joton ka·ode namgenchim, indiba arumjokmo. Nok, Gospel Khobar T, hello. Hello, rimchaksoa. Gospel Khobar TV, hello, angkoba. Nang·koba. Hello, angkoba. Nang·koba de, mitela. Mitela. TG Sangma TV, Nata Changmako search ka·oba nikja de, Nata Changmako search ka·oba nikja. Nikja, maina gimin nikja. Biko. Live malikkoba suatjokne Gospel Khobar TV de mitelbea, Gospel Khobar TV nang·ko angko suedana aroba nang·ni aganani kra, nang·ni aganani gimin anga mingsa katta gisik ra·jokmo. Ripengrang, na·simang jemangrang angni live-o da·o re·bachim na·simang sakantikon mitela. Aroba na·simang jemangrang angni live-o gitel Gospel Khobar TV gita na·simang gital ong·e dongode, angko subscribe ka·gija ong·e dongode, subscribe ka·atbomo. Aroba angming dongpabo. TG Sangma, blue on·atna man·genma? Oe, on·atna man·gen blue. Baljanggi TV. Ka·dengengamo. Rimchaksoa Baljanggi TV nang·ko angni ia live stream-o re·bana. TG Changma TV, nang· baksa gitcham ripengsa. Oe, gitcham ripengba donga. Gital ripengba donga. Cinema dekhiga, like koro bhai. Da·oha basea ia. Okay. Garo ba sena man. Da·o agana da·o. Ripengrang, na·simang sakachini koborarang mai bang·engjok ine knamo. Da·oara kobor mai. Indisa janapo, janapetoede kusi ong·genchim. Ong·ahama, monetize ong·ama, ong·kuja, monetize ong·kujaenga. Ripengrang, monetize ong·kujaenga. Ronin Marak, hi, hi, Ronin Marak, bro, namengama, mai dakenga, anga ripengrang baksa golpo ka·enga. Da·ode na·ba re·bajok, nang·ba golpo ka·genmo, Ronin Marak, namengama na·a. Namengama, oe namenga, na·a namengama. Oe, angaba namengaba. Mitelbea nang·ko angni question-ni answer-ko on·e dana. Ronin Marak bro, na·a bagoa biapo dongimin angni ia live stream-ko nienga, on·tisa comment baksa janapetode kusi ong·genchim. TG Changma, angade Assam, Goalparanisa, Meghalayani, giminde ma·siatja. Angaba Assam, Goalparanisa, Meghalayani giminde ma·sia. Oh, de. Dakode ar mai ong·genmo, Assamniha na·a. Assamni ong·ode na·a Banglaba man·akonmo. Assamni manderangde Banglaba man·a, Assamni A·chikrangde Bangla man·a, anga ma·sichakamo. Angade Resubelparani, Resubel. Bro, ia Resubelpara bachi on·tisa comment baksa janapet, Resubelpara. Indiachi bagoa biapo. Angade Bangladeshni inigimin ma·sija. North Garo Hills. Okay, thank you very much, North Garo Hills. Dakode sepanginkon chingni Bangladeshni ida border par ong·angjokonon grongna man·genkonmo, Ronin Marak bro. Oe, chel·jaba bro, e, chel·ja. De, salsaode re·angen dakodemo. Indoba Assamna wangalacha re·angno ine chanchiachim ia bilsiode, ia corona virus-ni giminsa re·angna man·jana jokonmo. MK Rangsa mama. Hi mama. Mamako anga long time no see mama. Da·alha nang·ko nikdikaijokmo. Nang·niba HD video-rangko on·akode nienga, aba indioba. Golpojanga live-o da·sal na comment ka·jok. Na·ara sawa sa mama. Bahut din pore nikani gimin ma·sijajok mama. Angara, anga ua MK Rangsanin bike-na ong·achimkon mo. MK Rangsa ma·siakon na mo, MK Rangsakode. MK Rangsako ma·siama, ma·siode comment box-o janapetbo, anga bini maki ong·a mo. Bike-na ong·achim mo. Sing·e nibo MK Rangsako bia ma·siama ma·sija. Namingama mama na·a, Ronin Marak ka·dingangamo. TG Sangma TV, chingode adita ma·sia, indioba senade ma·sija, chingaba na·chik ma·sikal·a, indioba sena changja. Chingora Assamese ku·sikko jakkalbataia, oe Assamese ku·sikko jakkalbataia, angaba ma·sia. MK mama, mani namingama? Gospel Cover TV, hai, angkoba gitalrang dongode dakchakatbora ne. Ripengrang, Gospel Cover TV-koba gitalrang dongode gureangbona ine aganatengamo. MK Rangsa mama, oh. MK Rangsakode ma·siaba mama. Oe, anga namengaba. Na·aba namengamo, silbate nikengjok. Ang nang maniba namenga aro nang·na like ka·jokde mitela. Mitela mama, silbate nikengjok angko. Ia ua ram·chokjok. Ram·chokjok. Mojabamong mi cha·jok mama. Gospel Cover TV, Biljanggi TV nang·koba suatjokne, hai brother angkoba. Biljanggi TV nang·ko suatjokna. Gospel Cover TV-koba suatbonamo. Ripengrang, angni live ron·a 58 minutes crossed ka·jok. Anga da·oba mi cha·kuja, na·a cha·jokma mama, anga cha·kujanga mama, da·o live bon·ani ja·man mi cha·gen, anga bon·ani ja·man mi cha·gen. Indoba da·o 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes donggen. Maina gimin anga da·onin live-o re·bajok. Ghontasa ong·engjok. Indoba 2 minutes donggen, ghontasani ja·manin anga re·anggen, mi cha·gen, mi cha·ani ja·man. Kal·na donga, playground-cha re·angna nanggen. Playground-cha re·ange, kal·e, da·ba re·bagen, re·baengna, fresh-cha singna, da·ba kal·a, school-cha tuition-cha re·angna nanggen, poraina, poraiani ja·man re·bana nanggen, 10ta-o 10 PM, fresh ong·gen, ong·ani ja·man, angnide schedule ong·jok. Schedule ong·jokmo mama, ini gimin dode, da·ororode busy. Da·ororode busy. Hai angaba napba niagonga song adamni ku·atrang nimna gatengamo. TG Sangma TV, Assamo A·chikrang bang·en population donga. Oe anga ma·sia, anga khobor Assamcha donga. Tripurachaba donga, indoba bang·ja ochade. Indoba salsaode re·anggen anga gurina nimna chanchienga. Basakode Isol angna ua facilities-rangko ron·gen, anga chanchie dongenga. RC ya bro, MK Rangsa, hi mama, ninga MK Rangsako hi mama dingamo. Nana rokom MTB, mi cha·jokma, abi. Adahan ong·genkon, mi cha·jokba we. Te ripengrang dakote ghontasa ong·jokmo, indiba anga da·o donna nangnajok, anga da·o mi cha·ani ja·man playground-cha re·anggen, da·o chingni Bangladesh-ode 1 baji namingjok, mai da·o 12:52 PM, indiba da·o on·tisa ja·man, ada inesachim oe, aina man·jok. Da·o on·tisa ja·man 1 bajinajok, mi cha·te cha·te habute habute 2 bajigen, 3:30-o kal·a, ua 3:30-o kal·a, ini gimin skangin re·angna nanggen, ini gimin anga live-ko matchotatnajok, ripengrang, MK mama, bye, gronggen, mo, golpo na·sika achim mama, na·a live ka·janga, aro nang·ni live-oba re·bajanga, unasa da·salde nang·ko nike kusi ong·jok mama. Oe mama, angba kusi ong·jok, nang·ko nigimin kusi ong·jok. Aro mai daken mama da·ode video ong·angaringjok mo. Coronani makirang reaction-rang bon·angengjok chingni Bangladesh-ode mo. Coronako coronan mingjangjok. Kenjangjok manderang. Da·ode chingni Bangladesh-ode dumdagen ua as usual gita ong·angjok mo. Dumdagen as usual gita ong·angjok ini gimin manderangba busy ong·engjok, jangaban ong·engjok. Da·ode knaloba live ong·gen mama, anga nang·na live on·na skang aganatgen. Anga nang·o golpona indakpile namen rika MK mama. Da·ode Messenger-oba skangde an·ching golpogen, golpoa mo. Da·ode somoi ong·jaenga no ma. Somoi ong·jaenga mama. Golpogen salsade mo. An·ching an·ching an·chinggen, an·ching an·chinggen. Te mama, donnajokne. Anga na·ba live on·jokno mama, angna makio aganatbo. Mai Messenger-o aganatbo ne. Anga try ka·gen. De mama, ong·gen, anga sengsuenggen. De mama, na·ba aganatbo ne mama, live ka·jakono. Messenger-o aganatbo. De bye. Walnam, ripengrang, na·simang sakantikon. Walnam. Wow, sorry. Walnam ong·ja, bye bye. Aroba walnamin mo, walode dekang jawa mo, walode live on·jawa, ini gimin walnamba walnam, advance walnam. De mama, bye.